Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab os. Hnub no ces kuj yog vas thib 24 na, ces nyias xa me nyuam mus kawm ntawv thiab. Txog caij kawm ntawv ces nyias xa nyias cov me nyuam mus kawm ntawv li lawm. Thaum tsis kawm ntawv mas hais txog nyiaj tej yus muaj li cas yus yuav li ntawd rau lawv noj xwb, ho lawv mus kawm ntawv ces ib as thiv no yuav tau xa ib qho, ib as thiv yuav tau xa ib qho mus rau noj li. Yus tsis muaj ntau thiab ces ib as thiv no xa ob xees peb xees thiab ces txaus lawv noj ib as thiv ib as thiv na. Nkauj Tshiab, Nkauj Tshiab, Nkauj Tshiab nyob. Npaj, no, txawm tsis kam nyob. Nkauj Tshiab nyob xwb na. Nkauj Tshiab nyob puj na. Nws faj rau nws niag dab laug thiab na. Coob tsawv ces ib pliag ho thauj khoom, tseem mus thauj txhuv tim lawv tid thiab ces ib chim saib khoom ho puas puv cas. Rau qhov niag qaib os mas nws tso tso quav thiab ces tsam ib pliag ho los khoom tej. Koj kuj puag rawv mog. Ab Tshiab, Ab Tshiab, Ab Tshiab. Chim siab los paub tias yuav mus chim siab heev. Npaj. Mus tos niam ntxawm Tshaj Koob lawv pub tom zos tod thiab. Tshav ntuj kiag mas tshiab khiv os. Ntev kawg koj niam tsis tau mus yees yom? Ntev tiag yom? Los yog tsis tau ntev ne, zoo nkaus peb tej nyuam qhuav mus ib xij los yom? Mus thaum lub xya hli. Peb tej nyuam qhuav mus ib xij los. Ntev ntev, yog xub ntev ntev. Koj tias tsis mus yuav mus teb os. Pais, wb pais thauj nab txhuv tid los. Yog leej twg tsis tau mus ces hnub no wb mus teb hnub. Thauj txhuv mus rau cov me nyuam kawm ntawv thiab. Tais Sua lawv cov me nyuam thiab peb cov mus nyob ua ke ces kuj hais tias xiv leej qhov txhuv rau wb thauj mus rau lawv noj tod na. Ces tseem yog phauj ntxhais nkawd cov thiab wb cov tom tsev thiab tuaj thauj lawv ob nta txhuv. Ces twb tau ib dab tsheb no thiab na, dab tsheb me aiv ces twb ho puv no thiab ib pliag neeg zaum ces seb ho zaum lawv li cas thiab. Kuj hnov hais tias kwv Tshaj Koob lawv yuav mus tos lawv ib tug kwv tij mus ua zog sab tim uas Nyij Pooj los na, ces tseem tsis tau paub tias xyov lawv mus coob los mus tsawg na yom. Kuj hais tias lawv kom kwv Tshaj Koob nkawd coj nkawd niam nkawd txiv mus thiab es lawv yuav mus ua si ob peb hnub hauv Vias kom wb ho mus pab thauj lawv ua si hauv Vias thiab no ces wb ho tab tom xa me nyuam mus kawm ntawv thiab cia mus txog seb ho pom lawv mus ua si li cas thiab. Kuj hais tias lawv tsis muaj tsheb ncig hauv Vias ces kuj yog ib qho nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab kom wb mus pab thauj no sis ua yam li hais tsheb me me aiv ces ntshe ib co yuav lawv nyob saum dab tsheb thiab. Nkawd tseem noj me ntsis tshais tso mam li pais na. Ho tsis tau paub tias xyov lawv yuav mus pes tsawg leej thiab ces Phauj ntxhais lawv pab niam tub tag nrho thiab. Kuj hnov tias hlob Thaiv mus thiab no, tab sis tsis tau pom hlob Thaiv tuaj, xyov mus los tsis mus. Pub thiab yawm pais thiab los? Ces thiab coj phob thiab me laib zos los yom? Nej tsis mus los? Hais txog kev xom no ces niam muaj li os. Yog pub thiab yawm mus ces tsis muaj cov zov me nyuam ces tsis tso siab tso me nyuam nyob. Ces kuj yog kwv Tshaj Koob nkawd ib niam txiv thiab, nkawd niam nkawd txiv thiab, phauj ntxhais lawv pab niam tub thiab, wb pab niam tub thiab. Ho hais tias hlob Thaiv mus thiab no ces peb seb puas pom hlob Thaiv tuaj li cas thiab. Coob thiab. Ntxhais nkawd tag nrho lawv pab niam tub thiab, Sua nkawd thiab, coob kawg thiab. Mus ib tsheb nkaus na. Mus ces ib co ntshe tseem zoo nraum dab. Ces yog tias ib tsheb nkaus lawv mus ua tsi lawv mus coob na. Ntxhais thiab ntxhais peb niag me nyuam pais tom lawv pog. Vab tsis mus os. Hlob Thaiv, hlob Thaiv puas mus? Yog kawg, pom Thaiv thiab tej no yog. Vam koj tsis mus los? Nej ces lwm xub tas li. Vam ces twb vam kawg ne, tseem cia kom vam xwb npwg ntxiv. Koj tsis tau tuaj? Kom me nyuam xa koj tuaj tim no. Tuaj peb twb npaj tas tos koj. Muag thab cov nyiaj. Cab Thaiv muag nyiaj. No cia siab rau hlob Thaiv no. Thaiv cov nyiaj muag puas laib, muag laib ces nyob nws os. Tej lov ntog ne, koj mam ua lov kiag li hais a. Nyob nws os. Cov niag nyuam quaj ntawd ntxawm Tshaj Koob ntawm cov caum ha. Lub ko hab mam li muaj ib lub qhov coj los khaus. Ces cia, tseem nkag mus tsi. Cia mas tab sis raws li ntawd no ces xa me nyuam mus kawm ntawv thiab. Txiv Kub lawv kuj ho yuav mus tom Vias thiab, tus Tshaj Koob los sawv daws thiab, tij laug Liaj Thaiv ho mus thiab. Ua li hais ntawd, tij laug Liaj Thaiv ho yuav coj tij laug Liaj Thaiv ob peb npib nyiaj coj mus muag seb puas muaj leej twg pab yuav, seb puas tau ob peb kis nyiaj los rau me nyuam kawm ntawv no na. Peb pais ua ke. Cov muab tho tho lawv yuav qis. Ib yam nkaus hu noog ces cov lawv muab tho ces lawv cov tho nyiaj tuag lawv yuav pheej yig zog. Yog laib, ua li yog laib yam li lawv hais ntawd tseem laib ib nti. Tho ntau tsawv. Niam tsev tsis khoom tag qab peb li ces tag qab peb nws tsis khwv dhau. Tsis yog cov me khawb cov no. Me khawb tau cov Tsis cov no ntag. Cov no kiag mas. Nyiaj hob los nyiaj npib na? Ib npib poob hauv kho kuv laib os. Lawv kuj tuaj txhij ces peb tawm mus, xyov hlob Thaiv yom, los yog tuaj nraud na. Mas nyob tom tsev no, xyov mus plhws me nyuam taub hau thiab no. Yog txiv mus xwb no ces tseem tau plhws niam taub hau tso. Es me nyuam mas plhws tau, niam ces yog tseg nyob ces, niam ces yog tseg nyob ces plhws mus cas los nkaus tsis zoo siab li. Tsis nyob, thaum ub kuv twb nyob nyob, tsis nyob. Thauj khoom ntau thiab neeg ho nyob coob coob saud ces kom lawv rov qab tuaj nqa los laib mas. Khoom puv rau zaj sab hauv tag. Tso saud ces yuav tswb rau cov khoom saud thiab na kav liam. Me a liab, peb co co peb tus me a liab thiab a. Me, ua cas, los ua cas rau koj tus aib los quaj quaj? Me nyob nawb, ntuj, tsis pub tej kov li os me nyob. Ua, lawv nyiaj ntau dhau os. Me zoo koj twb laib 20 phav no ne. Ntag. A cwj lawv kev daim ntxiv. Es kuv yuav mus tom Vias es kuv tsis laib nyiaj, koj puas kam muab ib daim kuv? Ab, yog lawv ntxiv kiag thiab lauj. Muab koj, koj muab coj mus siv. Muab daim no koj. Lub 10 phauj los mas yuav. Txhob muab coj mus siv rau diaj koj. Koj txawj mus siv ntshe siv tsis txawj. A liab ne. Me puag nws ib teg. Lam me puag koj los. A los kiag mas. Nais mus, nais plhws taub hau kom txhob mob hau, nais mus ob peb hnub nais los. Nais puag ib teg, nais puag ib teg peb pais li. Lub kaus, lub kaus pub au, lub kaus pub au pub ib, pub kwv koj, pub zov koj. Pov haum, nyob, txhob mus ua si na, me laus, txhob mus da dej na mog, txhob mus da dej na. Koj hnov, koj da dej koj dub tawv tas na. Pais, pais ces pais los mas. Pais lauj. Pub pawg pub kwv kaus. Me tub, nyob twg txhob loj leeb os, tsis txhob mus da dej loj na. Pab me muaj nws ib leeg mloog lus. Koj tsis pom koj phob loj ntawd, koj phob twb txawj luam dej, dej tseem muab koj phob tshoob mus. Twb tsis txawj ua luam dej tsis txhob pais. Txhob mus caum phooj ywg da dej loj na. Nyob twg nrog puj zov ob tug yau. Peb tus me ab liab, bye bye. Tsis, nyob twg pem tsev nrog puj zov ob tug yau. Pab me los mus yuav qhov cij los. Koj ob tug muam ua npais koj. Twb yog muab nkawd xa mus nrauj zoo tod. Ab yawg. Xav hniab niag me nyuam ntawd ib teg dua. Npai, npai me tus ab. Puv rub los ze ze. Sab ris plhu mas zoo hniab tshaj plaws npai. Ntxhais, tshav kub thau koj tej khaub ncaws ntev los npog koj na. Sawv daws tuaj txhij ces peb yuav tawm mus na. Hnub no mas yog hnub uas sawv daws mus muag txab yees coob kawg ntshe kev rov qab ntsoog tag li. Kev rov qab ua pas les tag ces peb mus rov qab mus nkaus mus nplaum. Ib pliag kom qoob zoo kho dej. Muab dej liaj xub tas thiab. Tus txiv tsev ob hnub no sab dhau. Ho lub nab dub dub na. Sab tsuas nyob qhov twg? Seb nws sab sab xyov yuav ua cas. Nrog peb mus ua ke na, seb tas li cas peb mam mus txog tom Vias na. Txog tag kis no. No no tsheb tuaj coob coob mas tej qho kev ces kuj tseem qau thiab, tej qho ces twb pab pas les tag yam li peb hais ntawd. Tus no ces los nag tsaus ntuj nkaus xwb. Tus los los nag tsaus ntuj no ces yuav tu nag. Tag, kuv xav tias ntshe yuav tag kob loj loj. Xyoo no ces dej huam loj tshaj plaws ces kob no. Tshav ntuj li tshav ntuj los ces xav noj los. Kob no kob sau me nyuam ntsia. Koj txiv, mus saib cov dej me ne, muaj los muaj tsawg tsawg. Hmo ntawd thaum koj dej tshoob koj ntawd, twb tshoob koj tag xob mam tua tej loj loj ntawd los. Xob tua thaum neb tsis tau los neb tseem nyob pem. Xob tua tej xob tua ntawd no nej tseem nyob ntawm peb ne. Koj mus ua tsi dej tshoob koj? Yog mus, nej twb ho miam tag nej mus. Wb twb mus tso lawv ib leeg ib daim video na ntxhais nkawd ces wb sab sab ces wb cia tsaug zog ces wb tsim dheev los ces los nag loj ntawd. Thaum ntawd dej tab tom pib huam. Wb pais txog ces tab tom dej huam ib thooj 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 los. Wb mus txog tseem tshuav li siab zog hauv caug mas nto saum moo dej saum no wb mus nyob twb tsis muaj 2 nas this ntawd ces phuj yaws saum no. Nyab tab sis nws tab tom nyab kiag tsis tau, tsis nyab siab. Nws nyob nws ntawd twb li li mas muab cab ces muab cab tim tshav. Thaum ntawd tsis nco qab, tsis nco qab ces muab koj tshoob mus txog twg koj mam tawm lawm. Ua nram Txiaj Pov Liaj. Kuv laj kiag ntawm Nyiaj Xeeb tus laj kab, Vaj tus laj kab, ciam av ntawd kuv nqis kiag qhov ntawd, ces kuv xav tawm puag nrad. Yog tsis keej lawm dej ua kom yus ntab ntawd ces yus tsis txhob mus txog puag nrad ces tsis tas li. Dej pais ces tej txog qhov, yog txog kiag qhov teej zog ces koj tawm saud, tab txog kiag qhov tob qhov ceev ces dej muab yus ntaus ces yus ploj ntais ploj ntais lawm os. Nws tsaws npoo no, nws tsaws npoo ces yus ploj ib teg tawm ib teg, ploj ib teg tawm ib teg pais. Ces koj txog ntawd koj vuag tau ntoo los koj mus vuag lawv xyoob. Dej muab kuv txog nrad ces dej muab kuv ntaus rau tim ntug kiag ntawm Txiaj Pov ntug liaj cov xyoob ntawd. Ces mus kiag rau ntawm cov hav xyoob ces thaum ntawd dej siab siab ne yom. Dej puv puv ces ntau saum cov ntsis xyoob. Tab tom yuav ntsoog rawv los. Kuv ua li hais thaum nyob hav dej ces muaj yus xub thawj ces kuv yeej xav tias ntshe tas li no li. Tab sis ho muaj ib nplooj siab xav tias nyaj tsis ntshai thiab yus twb txawj txawj luam dej thiab maj mam yoog maj mam yoog seb tawm puas laib qhov twg. Ces yoog mus thaum kuv yuav luag tawm laib ntawd kuv zog tag nrho na. Kuv zog tag nrho ces kuv twb xav tias tag li li os. Tab sis cas cog muaj hmoo thiab kuv cia li teg mus kiag rau ntawm ntug ntawd ces kuv khawm laiv kiag ntawd ces kuv mus ces thiab mus kiag rau zaj ntawd thiaj pom liaj ntawd mas fab fab na yom. Nws fab fab ces muaj muaj ntoo muaj muaj xyoob lawm. Muaj muaj ntoo muaj xyoob ces kuv yeej, lub teeb tseem khuam rawv kuv caj dab ces lub teeb yeej tseem nra pom pom kev ces kuv pheej yeej pom, yeej tseem pom cov xyoob cov nroj ntau ntau ces kuv pheej zuag pheej zuag pheej zuag pheej zuag ces txog qhov ntawd ces kuv ho zuag laib. Ces thaum kuv tuav nkaus laib ces dej twb muab kuv ntaus tag kuv twb yuav luag pam tes tab sis zoo nkaus li luag hais yeej yog muaj cov pab, tej los los lawv yeej pab os, dab vaj dab tsev los lawv yeej pab thiab ces zoo nkaus twb yuav luag plam tab sis zoo nkaus li dab tsi ces muab kuv tsaws kiag rau saum nplaim dej, muab kuv tsaws kiag rov qab tuaj, kuv lub cev, kuv lub cev rov qab sib, kuv lub zog rov qab loj kiag. Kuv rov qab muaj zog kiag ces kuv thiaj li cia li tuav qhov ntawd ces kuv cia li nyob ces zoo nkaus li dej cia li tsis ceev li thiab thaum ntawd. Zoo nkaus dej cia li tus tus kuv cia nyob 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 teb nce kuv zog tag kuv qab tes lam tuav ces nyob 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 ces muaj thaj tsam 1 nas this los 2 nas this, 1 nas this ntau thiab. Kuv mam li ncav rau tus xyoob sab tid kuv mam li peem los ces ho cia li tawm kiag ntawm ntug. Ub, qhov no dej muaj tshoob phem tiag. Koj txiv koj tsis xauj hauv lub loj, yog tob ces pom pob zeb no. Tsis tob thiab. Qhov no cov ntawd cov niag ntawd tsis rau thau. Qhov no mas yog lawv kho kev dua mas kom lawv rau thau na yom. Cas nais npab tsis hais kom lawv rau thau no. Tsis rau thau, lawv luam kiag txoj kev siab siab, txoj kev siab kiag puag saud. Lawv luam kiag txoj kev siab siab tod, qhov no lawv tsis tau luam li. Lawv tsis tau kho. Yog lawv ua meem kiag txoj kev kom siab kom lawv muaj kwj kiag. Tus kwj hnub peb tob ntawm no txhawv tag. Nram dej tsis ntxiab na puas tas li os. Tej zaum tsis muaj dej li no tej zaum puas tsis heev. Cov dej no mas yog tawm hauv no lawm cov dej no. Niag dej no ces lub qhov thau no los lawv tsis ua qhov thau xib liaj ces nws tsis laib li. Me dhau. Ces loj loj npaum nkawd npau npaj xo wb los nram Nplog los tsheb yus lug ncaj nram no, saib no. No mas ntws ti nkaus puag thaum no mob tuaj. Nkaus li tom huab lawm, huab lawm xam maj, niag qhov thau me na xam maj ntws ti nkaus puag tom lub qhov thau puag tom no. Nim nyab hlo huab tus lub tsev cas huab tus tsis hu es mus thaib nam es kuv tias es mej tsis paub. Thaum nyab loj loj ces thaum wb tuaj mus no mos, wb tuaj mus ces ntawm huab tsev ntawd ces rau poob kev tu txoj kev ntawd ces daj rhuv mos tom qhov wb tab tom tawm tuaj mus. Huab lawv tsev huab lawv pw saud. Qhov luj xim ces tshuav kiag peb nti ces nyab kiag lub cav, qhov ntsia fais. Mas kev tes kiag ib txheej mus. Dej twb tshoob puag tod los, tshoob los dej tawm tshoob los txog ntua, laj kab koj mam vim koj noj nrad. Mus liab koj txhob sawv sawv mus liab, txhob sawv sawv, tsis tau tes khawm koj.